Na ekirokeria bagendetine chikambeni chia bwachinsemo ikema gya Jubilee gekurawa na Chris Obure nigo abantu batamanyekaneti barokana ko bahaka magena anena magena makubuye chingoko egentono ekiraboni gabataramanya ingikiagara banyara gosaganwa na magena yo amakubuye chingoko nigo banyara ko yaruterwa ekero barenga sensemo ya Capital Roundabout miyo muchobusongo nabo igo ase ensemo ya Mwembe kolengana no Obure nigagandie kyombe kyobo choli ne chimbe IBC kuimukia getambokero na konyara kumanya ngikiagere kole kyaba kayo kolekana senseme yo Obure boigoni gatebire buna nekagere ngane niga yabetege kobangwa andake nabamereri baye egenta atebire kebwente koligerirwa asobo imemono egento aberga kogikiria kyanda gekumi twaike junction ya kogenda Kisii University twamanya konyora abantu mbabikirororo bachaka uturuta magena twaka magena n'abandi bakuruta amagena makubu bochese tuli nturamanya buye nk'uburobereti egento bunekiga lakini nabekorekana burungi nga egento iko kyaroberetiwe n'abantu bari ese siasa batatagitia abandi na barubo barwanirira ibirugo byabo igente kinegente cy'ukumya cyo munene umunyene narigiri kikura gusiga iga imyaka mingi nonyendiria imyaka ya 80 na 90 ekero kwenye democratic space yetaraigurwa kira machika mayataraja ekero serikali yenyene yari gutinira chikura busiburi butari ngo boisaine byama bitabwate chinguru nabantu batayiriri baga yugo kwana buno bayigwete lakini wane ngakiyo ntware korra bintu binebiga usiga tubwate chingencho chitu tusikaine lakini ndirero bono mwaka 2022 bintu bine kiarorekanire itariro riri tangani ntwakarararia sports club karuto bwato musangirikano bwa Azimio bintu bine kinande nkiabeto abantu batatagiti korora bapinzani baye buri bakwane lakini rende ngoteba iganga ikinegento kyoboriri kinegento kyobwana ngego tokonya gusiaiga kinegento kigusaria omurembe gusaria masikani gatikati y'abantu asomanyete buya.